Мел лахара 17 стаг вийна шинарин дийнахь Шемарчу Идлиб провинцехь. Цунах лаьцна Ройтере хаам бина меттигерчу бахархоша, орцанхоша. Бахьана ду Оьрсийчоьнан, Асад Башаран эскарш юкъахь дина тӀелатарш. И сурт гинчара дийцарехь, базар гӀишлонна тӀекхетта хилла лоьлхуьйтурш. Цигахь велларг виъ стаг ву. Дуккха а бу кеп-кепара чевнаш йинарш. Дуьйцу Бдама-гӀалахь ялх стаг вийна бохуш. Цул совнаха талманцехь, иштта кхийолчу ярташкахь маьрша нах байина аьлла яьржина информаци а ю хьосташкахь. Шуна гуш ерг меттигерчу вахархочо яьккхина видео ю. Иза бакъ хиларна тоьшалла дира агенталле Идлиберчу бахархоша. Шемара къилбаседа-малхбузера провинци хӀинца а тӀеман оппозицин карахь ю. Цундела цигахь сих-сиха тохарш до Асад Башаран эскарша. Официал хаамийн гӀирсашкахь цхьа а кепара информаци яц кеманца бомбанаш еттарх лаьцна. Таппел Ӏаш ю Кремль.